بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwani fi din rahimakumullah, alhamdulillah pada malam Jumat ini dapat lagi kita berada di rumah Allah ini untuk sama-sama melaksanakan kewajiban kita sebagai hamba-hamba Allah. Alhamdulillah kita telah melaksanakan solat maghrib berjemaah, dan sementara kita menunggu waktu isya, ada eloknya kita duduk untuk sama-sama mempelajari tentang qala Allah, ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, dan juga hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan ilmu yang bermanfaat kepada kita dan diberikan kemudahan dan kekuatan untuk kita melakukan amal-amal saleh. Ikhwani fi din rahimakumullah, pada malam ini seperti mana biasa kita akan kembali mempelajari keterangan-keterangan yang dimuatkan oleh Al-Imam An-Nawawi di dalam kitabnya Riyadhus Shalihin. Pada minggu yang lalu kita telah mempelajari satu hadis yang panjang dalam bab Al-Mujahadah, yaitu hadis qudsi, yang mana Allah Subhanahu wa taala menyatakan, ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Wahai hambaku, sesungguhnya aku telah mengharamkan ke atas diriku akan kezaliman, dan aku menjadikan kezaliman itu di antara kamu perkara yang diharamkan, maka janganlah kamu melakukan kezaliman. Kemudian Allah Subhanahu wa taala meneruskan pernyataannya atau firman-Nya, ya ibadi kullukum dhalun illa man hadaituhu fastahduni ahdikum. Wahai hambaku, semua kamu adalah sesat kecuali sesiapa yang aku telah beri hidayah, petunjuk kepadanya, maka mintalah kamu hidayah kepadaku, petunjuk kepadaku, niscaya aku akan memberikan petunjuk kepada kamu. Jadi Allah Subhanahu wa taala menyatakan kepada kita tentang betapa kita perlu senantiasa memohon hidayah, petunjuk, petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala, sama ada hidayah irsyad, hidayah yang telah disampaikan oleh para nabi, terutama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga hidayah taufik, yang mana hidayah ini Allah mengkhususkan, memberikan kepada sesiapa yang Dia kehendaki. Tentulah lawan daripada hidayah itu adalah kesesatan. Kesesatan. Ada mereka yang tidak mengetahui kebenaran. Ada mereka yang tidak mengetahui kebenaran.
seperti kaum Nasara, yang mana mereka itu sesat kerana mereka tidak mengetahui kebenaran kecuali setelah diutusnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan kebenaran risalah Islam dari Allah Subhanahu wa taala dan menjelaskan, menerangkan kepada manusia, maka mereka mengetahui akan kebenaran itu, tetapi mereka berpaling dari kebenaran itu. Mereka berpaling dari kebenaran. Seperti juga halnya kaum Yahudi, yang mana mereka ini telah mengetahui akan kebenaran dari Allah Subhanahu wa taala yang disampaikan melalui utusan-utusannya, tetapi mereka menolak kebenaran itu. Mereka menolak kebenaran itu. Jadi kita sebagai hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala bahawasanya perlu kita sebagai hamba-hambanya meminta ataupun memohon hidayah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan senantiasa kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana dalam salat kita sering membaca ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kita memohon, Allah perintahkan kita membaca surah ini. Maksudnya ialah ihdinas siratal mustaqim. Kita memohon kepada Allah agar Allah memberi petunjuk kita di atas jalan yang lurus, jalan yang benar. Yang mana jalan yang benar ini Allah telah beri nikmat kepada orang-orang seperti para nabi, para syuhada, para salihin. Mereka ini mendapat nikmat yang mana mereka berada di atas as-siratal mustaqim, dan ciri-ciri mereka ini ialah disebutkan ayat yang seterusnya, siratal ladzina an'amta 'alaihim, yakni ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mereka bukanlah orang-orang yang dimurkai oleh Allah seperti kaum Yahudi. Mengapa mereka dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala? Kerana mereka mengetahui kebenaran itu, namun mereka berpaling, tidak menerima dan melaksanakan kebenaran itu. Waladdallin, dan mereka juga bukanlah orang-orang yang sesat seperti kaum Nasara, yang mana mereka ini melakukan amal tetapi berdasarkan kepada kejahilan, tidak berdasarkan kepada ilmu yang benar dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang-orang yang diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala adalah orang-orang yang berada di atas siratal mustaqim, yang mana mereka ini senantiasa menerima kebenaran dari Allah Subhanahu wa taala dan juga mereka laksanakan kebenaran itu. Ikhwani fid din rahimakumullah. Makanya kita sebagai hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala perlu sekali senantiasa memohon hidayah kepada Allah Subhanahu wa taala, memohon hidayah kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita tidak sesat, di dunia ini. Kalaulah orang ketika dia berjalan di suatu tempat, dia tidak tahu arah jalan, ketika itu dia
berdoa kepada Allah agar memberi petunjuk arah yang betul sehingga dia dapat sampai ke destinasinya dan dia tidak sesat. Dia perlu memohon, meminta pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan begitu juga di dalam persoalan-persoalan agama ini, maka kita perlu senantiasa memohon hidayah pada Allah Subhanahu wa taala, seperti mana yang kita lakukan ketika kita solat membaca surah Al-Fatihah, ihdinas siratal mustaqim. Baik, kemudian hadis ini dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya ibadi kullukum jayun illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imkum. Ya ibadi kullukum 'arin illa man kasautuhu fastaqsuni uqsukum. Kemudian seterusnya Allah menyatakan, wahai hambaku, semua kamu ja'i, orang yang lapar, kecuali sesiapa yang aku memberikan makan kepadanya. Maka mintalah makanan kepadaku, niscaya aku akan memberikan makanan kepada kamu. Niscaya aku akan memberikan makanan kepada kamu. Jadi dalam pernyataan seterusnya ini, setelah Allah Subhanahu wa taala menyebutkan agar kita senantiasa memohon hidayah pada Allah Subhanahu wa taala, kerana hidayah ini merupakan ghazaul qalb, makanan hati, makanan hati, fil ilmi wal iman wal jawarih bil amali salih, pada ilmu dan iman, dan makanan ghazaul qalb, makanan pada hati kita, pada ilmu dan iman, wal jawarih bil amali salih, dan anggota badan dengan melakukan amal saleh, dengan amal saleh. Kemudian adapun makan, minum, pakaian, itu adalah makanan ataupun keperluan badan, tubuh badan manusia. Seperti juga seseorang itu ataupun badan seseorang itu tidak akan stabil kalau ia tidak diberikan makan dan minum, dan badan akan menjadi binasa sekiranya ia tidak dipakaikan pakaian ataupun yang menutupinya. Jadi ini adalah keperluan tubuh badan seseorang manusia itu. Dan kita nyatakan tadi bahawa di sana juga ada keperluan yang penting, adalah ghazaul qalb, untuk memenuhi keperluan hati kita, yaitu dengan kita memohon hidayah. Kerana apabila Allah Subhanahu wa taala memberikan hidayah merupakan ilmu, iman yang benar, dan Allah Subhanahu wa taala memberi hidayah sehingga kita dapat melakukan amal soleh, maka itulah keperluan hati yang senantiasa kita perlukan. Kadang-kadang ada orang hanya memerlukan memenuhi keperluan lahiriahnya sahaja, lahiriah, tetapi batiniah dia tidak mencari dan berusaha untuk memenuhi keperluan dalamannya ataupun hatinya.
Ikhwani fiddin rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala menyatakan, ya ibadi kullukum ja'i illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imkum. Wahai hambaku semuanya kamu lapar kecuali mereka yang aku berikan makanan kepadanya, maka hendaklah kamu meminta makanan kepadaku, niscaya aku akan berikan makanan kepada kamu. Maknanya kita tahu bahawasanya Allah Subhanahu wa taala satu-satunya yang memberikan rezeki, termasuk makan, minum dan perkara-perkara yang diperlukan oleh manusia. Jadi semuanya itu adalah dari Allah Subhanahu wa taala. Apa yang kita makan, apa yang kita minum adalah datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Tanaman yang ditanam oleh manusia itu sebenarnya ditumbuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi apapun makanan dengan pelbagai bentuk dan rupanya itu adalah semuanya dari Allah Subhanahu wa taala. Dan di dalam pernyataan yang dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala, menyatakan bahawa kullukum ja'i illa man at'amtuhu, semua kamu adalah lapar kecuali mereka yang aku berikan makanan kepadanya. Makanya hendaklah kamu meminta makanan kepadaku, makanan kepadaku, niscaya aku akan memberi makanan kepadanya. Meminta makanan kepada Allah Subhanahu wa taala ini yaitu dalam bentuk ucapan. Misalnya dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala akan memberi agar Allah memberikan makanan kepadanya dan memberi rezeki kepadanya. Kerana semua rezeki itu adalah datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Coba bayangkan bagaimana sekiranya Allah Subhanahu wa taala tidak menurunkan hujan, misalnya. Allah Subhanahu wa taala tidak menurunkan hujan. Maka bagaimana manusia itu mendapatkan sumber makanan dan minuman? Maka ini semuanya perlu manusia ketahui bahwasanya semua yang mereka makan, yang mereka minum itu sebenarnya adalah pemberian Allah Subhanahu wa taala. Dan kita lihat juga ramai di kalangan manusia yang mereka itu tidak cukup makan. Ada di kalangan mereka itu yang diistilahkan sebagai kebuluran. Tidak kekurangan makan sehingga ada manusia yang mati kerana kebuluran, tidak ada makan ataupun minum. Jadi kita hendaklah meminta kepada Allah agar Allah Subhanahu wa taala memberikan rezeki kepada kita untuk keperluan hidup kita sehari-harian. Yang kedua itu dalam bentuk ucapan. Kita berdoa memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah memberikan rezeki kepada kita. Kemudian yang kedua dengan cara perbuatan. Bagaimana cara kita meminta memohon makan ataupun rezeki dari Allah Subhanahu wa taala selain daripada kita berdoa. Seterusnya ialah dengan melakukan perbuatan, yaitu yang pertama yaitu dengan melakukan al-amalus soleh. Dengan melakukan amal yang soleh, amal yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka ia menjadi sebab turunnya rezeki yang banyak dan luas kepada manusia yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Seperti mana di dalam surah Al-A'raf ayat 96 Allah menyatakan, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard walakin kazzabu fa aqaznahum bima kanu yaksibun. Dan sekiranya penduduk kampung tersebut mereka beriman dan bertakwa,
Maknanya mereka beriman dan bertakwa, melakukan amal-amal soleh, maka tentu kami bukakan ke atas mereka keberkatan dari langit dan bumi. Akan tetapi mereka mendustakan ajaran, maknanya ajaran yang dibawa oleh utusan Allah, lalu kami timpakan kepada mereka azab disebabkan apa yang mereka lakukan, yaitu dosa-dosa yang mereka lakukan. Jadi sekiranya seseorang itu ataupun sebuah masyarakat itu beriman dan bertakwa, sudah tentulah Allah Subhanahu wa taala memberi limpahan rezekinya, kepada penduduk tersebut. Kemudian dari sudut yang lain juga, cara bagaimana kita mendapatkan makanan ataupun memohon kepada Allah untuk diberikan rezeki ataupun makanan, juga dengan amalan selain daripada amal soleh, kita juga disyariatkan ataupun dianjurkan untuk berusaha, misalnya menggarap tanah, menanam misalnya, ataupun pergi ke laut menangkap ikan, dan melakukan perkara-perkara yang mendatangkan hasil untuk kita makan ataupun minum. Allah Subhanahu wa taala telah menyediakan kemudahan, dan semuanya itu tinggal kita berusaha. Dan usaha ini juga adalah sesuatu yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala, kerana ia merupakan sunnatullah. Bagaimana orang yang ingin makan, tetapi dia tidak berusaha untuk mendapatkan makanan itu, dia hanya menunggu saja, maka ini mustahil untuk dia mendapatkan makanan. Maka perkara-perkara seperti ini juga dituntut untuk seseorang itu mendapatkan makanan ataupun rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. Dan seterusnya Allah menyatakan, ya ibadi kullukum arin illa man kasautuhu fastaqsuni uksukum. Wahai hambaku, semuanya kamu tidak berpakaian kecuali mereka yang aku telah memberikan pakaian kepadanya, maka hendaklah kamu meminta pakaian kepadaku, niscaya aku akan beri pakaian kepada kamu. Jadi ini juga merupakan nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada manusia, yaitu Allah Subhanahu wa taala memberikan mereka pakaian sehingga dapat menutup aurat mereka, sehingga dapat mengelakkan mereka dari terkena sakit dan perkara-perkara yang membahayakan tubuh badan mereka. Dan juga kita lihat bagaimana pentingnya juga kiswah ataupun pakaian, yang mana ia juga merupakan keperluan yang diperlukan oleh setiap manusia. Yang memerlukan perlindungan tubuh badannya, yaitu dengan menutupnya dengan pakaiannya yang dapat menutupi auratnya dan tubuh badannya dari terkena sakit dan perkara-perkara yang membahayakannya. Kullukum arin, ya ibadi kullukum arin illa man kasautu fastaqsuni uksukum. Maka hendaklah kamu meminta pakaian kepadaku, niscaya aku akan memberikan pakaian kepada kamu. Jadi
Kita dituntut untuk senantiasa memohon kepada Allah agar Allah memberikan pakaian kepada kita, karena segala-galanya itu adalah dari Allah Subhanahu wa taala. Seseorang itu tidak dapat memakai pakaian kecuali Allah Subhanahu wa taala mudahkan dia untuk mendapatkannya, untuk memperolehinya, sehingga dia dapat memakai pakaiannya. Dan juga dinyatakan di dalam ayat 26 surah Al-A'raf, Allah menyatakan walibasut taqwa zalika khair, dan pakaian takwa itu yang lebih baik. Jadi pakaian itu seperti mana yang kita terangkan tadi, ada yang bersifat hissi, maknanya seperti pakaian yang kita pakai, yang kita pakai sekarang ini. Kita perlu kepada pakaian itu. Dan juga ada satu pakaian yang juga lebih baik daripada itu, yaitu takwa. Disebutkan sebagai walibasut taqwa, dan pakaian takwa itu adalah lebih baik. Dan ini juga perkara yang perlu kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala, agar Allah Subhanahu wa taala memberi pakaian takwa kepada kita, seperti mana juga kita memerlukan pakaian untuk kita menutup aurat kita dan untuk mengelakkan kita daripada kesakitan ataupun perkara-perkara yang membahayakan tubuh badan kita. Dan Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah, dia menyatakan walhasil semua kita ni adalah aurat, asalnya tidak berpakaian, kecuali setelah Allah memberikan nikmat, memberikan kita kemudahan sehingga kita dapat memakai pakaian, dan Allah Subhanahu wa taala memberikan kemudahan kepada kita, diberikannya pelbagai pakaian untuk kita pakai, dan ini merupakan perkara yang wajib kita syukuri. Dan kata Syekh di sini, sehingga kalau kita lihat hari ini pelbagai jenis pakaian, terutama di negeri-negeri yang kaya, yang mana kadang-kadang terlebih pakaian, terlalu banyak pakaian sehingga berlebih-lebihan. Maka kata Syekh di sini, fa innal mal fil haqiqati fitnah, sesungguhnya harta itu hakikatnya sebenarnya fitnah, sebagai ujian yang dikhawatiri oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, seperti mana yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallahi mal faqru akhsha alaikum wa inna ma akhsha alaikum an tuftau alaikumud dunya fatanafasuha kama tanafasa man qablakum fatuhlikukum kama ahlakatshum. Demi Allah, bukanlah kefakiran yang aku takut ke atas kamu, sesungguhnya yang aku takut ke atas kamu, di mana dibukakan kepada kamu dunia, lalu kamu berlomba-lomba mengejarnya seperti mana berlomba-lombanya orang yang terdahulu mengejarnya, maka kamu akan celaka seperti mana mereka telah celaka dahulu. Jadi ini merupakan juga ujian. Manusia semuanya diuji, termasuklah mereka yang diuji dengan kekayaan, dengan harta yang banyak, dengan kemewahan. Mereka diuji bagaimana, adakah mereka itu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala ataupun kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila kita lihat di beberapa negara yang lain yang penduduknya dalam keadaan yang sangat susah, sehingga mereka kadang-kadang tidak dapat pakaian, sehingga mereka ada yang
bogel, yang tidak berpakaian ataupun kurang sekali pakaian mereka. Jadi kita yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala nikmat ini, maka hendaklah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga bagi mereka yang mempunyai harta yang lebih, hendaklah mereka menyumbang ataupun memberi bantuan kepada orang-orang yang susah seperti itu. Baik. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyatakan, ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiruz dzunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Wahai hambaku, sesungguhnya kamu melakukan kesalahan pada malam dan pada siang hari, dan aku mengampunkan dosa-dosa semuanya. Maka hendaklah kamu memohon ampunan kepadaku, maka aku akan mengampuni kamu. Jadi ini juga perkara yang perlu kita syukuri tentang nikmat Allah Subhanahu wa taala yang dianugerahkan kepada hamba-hambanya, yang mana Allah Subhanahu wa taala senantiasa menerima taubat orang yang memohon ampunan kepadanya. Hatta dosa-dosa yang paling besar, kesyirikan misalnya, kekufuran, dosa-dosa besar, sehinggalah dosa-dosa kecil, semuanya diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semuanya diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala apabila seseorang itu memohon ampunan kepadanya. Dan kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bersegera memohon ampunan kepadanya, dan Allah Subhanahu wa taala menyukai orang-orang yang senantiasa bertobat. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Sesungguhnya Allah suka orang-orang yang senantiasa bertobat kepadanya dan orang-orang yang sentiasa mensucikan dirinya. Ikhwani fiddin rahimakumullah. Namun taubat itu perlulah dilakukan dengan betul. Taubat itu perlulah dilakukan dengan betul ataupun dengan benar. Para ulama telah menggariskan beberapa syarat syarat taubat yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, ataupun yang perlu dilakukan oleh orang yang bertobat. Yang pertama di sini, hendaklah seseorang itu ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala, bukan dengan tujuan-tujuan yang lain, misalnya untuk dilihat oleh orang lain, untuk didengar orang lain bahwa dia ini bertobat kepada Allah. Maka ikhlas ini merupakan syarat pada setiap amalan. Pada setiap amalan, maknanya dia benar-benar bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, seperti mana yang diperintahkan oleh Allah, wa tubu ilallahi jami'a ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Dan bertaubatlah kamu kepada Allah semuanya, wahai orang-orang yang beriman, mudah-mudahan kamu mendapat kejayaan. Surah An-Nur ayat 31. Yang seterusnya, orang yang bertobat itu hendaklah dia menyesal di atas dosa yang telah dia lakukannya. Dia menyesal, dia bersedih. Ini menunjukkan bahawa dia benar-benar bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala
dilihat daripada reaksi ataupun tindakannya itu, yaitu dia menampakkan penyesalannya di atas dosa yang dia telah dilakukannya itu. Kemudian hendaklah dia melucutkan dosanya itu, artinya meninggalkan dosanya itu. Maknanya dia tidaklah meneruskan dosa yang dia lakukannya itu, seperti mana Allah menyatakan orang-orang yang bertakwa dalam surah Al-Imran ayat 135, walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, dan mereka tidak meneruskan apa yang mereka telah lakukan itu, yaitu dosa-dosa mereka itu, sedangkan mereka mengetahui akan perkara itu. Kemudian seterusnya dia berazam untuk tidak kembali melakukan dosa itu pada masa yang mendatang. Dan ini juga menunjukkan dia itu benar-benar bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan dia melakukan tobat itu pada masa yang diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dia bertobat. Maknanya masa begitu panjang, sehingga tobat itu dibuka seluas-luasnya oleh Allah Subhanahu wa taala, sehinggalah manusia itu dalam keadaan nazak, hampir-hampir meninggal dunia, barulah pintu tobat itu ditutup. Dalam surah An-Nisa ayat 18, walaisatit taubatu lil ladzina ya'maluna as-sayyi'at hatta idza hadara ahadumul maut qala inni tubtul an. Bukanlah taubat itu bagi orang-orang yang melakukan kejahatan-kejahatan, sehingga apabila hadir maut di hadapannya, barulah dia mengatakan, sekaranglah aku bertobat. Ketika itu tidak lagi diterima taubatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian seterusnya Allah Subhanahu wa taala menyatakan di dalam hadis qudsi ini, ya ibadi innakum lan tablughu dhurri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajuli wahidin minkum ma zada zalika fi mulki syai'a. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika fi mulki syai'a. Jadi seterusnya Allah menyatakan, ya ibadi, wahai hambaku, innakum lan tablughu durri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyatakan pernyataan Allah Subhanahu wa taala ini menunjukkan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala Maha Kaya. Allah menyatakan, ya ayuhan nas antumul fuqara ilallah wallahu wal ghaniyul hamid. Wahai manusia, kamu adalah betul-betul memerlukan Allah, dan Allah itu Maha Kaya. Al-Ghani maknanya tidak memerlukan sesiapapun, sebab dia Al-Ghani, tidak memerlukan satu makhluk pun. Ya ibadi lan tablughu durri fatadurruni. Wahai hamba-hambaku, sesungguhnya kamu tidak dapat memberi mudarat kepadaku, dan kamu tidak dapat memberi manfaat kepadaku. Karena apa? Karena yang memberi manfaat adalah Allah, yang memberi mudarat adalah Allah Subhanahu wa taala. Jadi manusia tidak sekali-kali dapat ataupun sampai untuk memudaratkan
ataupun memberi manfaat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya Allah lah yang satu-satunya yang memberi manfaat dan mudarat kepada manusia itu. Seperti mana yang dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ma uridu minhum mir rizq wa ma uridu ay yut'imun innallaha huwar razzaqu dzul quwwatil matin, dalam surah Az-Zariyat ayat 57 58. Aku tidak ingin rezeki daripada mereka, dan aku tidak ingin mereka memberi makan kepadaku. Sesungguhnya Allah dialah yang memberi rezeki, yang memiliki kekuatan yang amat kukuh. Jadi tidak ada seseorang yang dapat memberi mudarat kepada Allah. Tidak ada seseorang yang dapat memberi manfaat kepada Allah Subhanahu wa taala, kerana kita mesti ingat bahawa di antara nama Allah Al-Ghani. Al-Ghani ini ialah Maha Kaya. Manusia ada yang kaya, tetapi dia masih memerlukan orang untuk menjaga hartanya, mengawal hartanya. Sedangkan dia kaya, tapi dia memerlukan orang lain untuk mengurus hartanya. Tetapi Allah Maha Kaya, dia tidak mengharapkan sesiapa pun. Dia bersendirian mengurus kekuasaannya ataupun kekayaan yang Allah miliki itu amat luas. Jadi dia tidak memerlukan walaupun satu makhluk. Ini menunjukkan tentang betapa kita dituntut untuk tunduk kepada Allah, takut kepada Allah, menginsafi akan diri kita, dan mengiktiraf akan kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala, yang dialah satu-satunya yang memberikan manfaat dan mudarat, dan tidak ada satu makhluk pun yang dapat sekali-kali memberikan manfaat dan mudarat kepadanya. Dan juga satu perkara yang juga penting untuk kita yakini ialah satu-satunya yang memberi manfaat dan mudarat adalah Allah. Tidak boleh seseorang itu meyakini ataupun menganggap selain Allah itu dapat memberi manfaat dan mudarat. Kerana apabila ia meyakini perkara seperti itu, berarti dia telah mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajul wahid minkum ma zada fi dzalika fi mulki syai'an. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum wa naqaza dzalika fi mulki syai'a. Ini juga maksudnya, wahai hambaku, sekiranya orang yang pertama sehingga orang yang terakhir di kalangan kamu, di kalangan manusia dan di kalangan jin, semuanya mereka adalah orang yang bertakwa. Semua mereka ini adalah orang-orang yang baik, orang-orang yang bertakwa. Maka tidak dengan, walaupun semua manusia itu termasuk jin, semua manusia itu daripada Adam sampai manusia yang terakhir sebelum terjadinya kiamat, bukan saja manusia, jin semuanya pun, mereka semuanya bertakwa. Ma zada dzalika fi mulki syai'in. Perkara itu tidak akan menambah kekuasaanku sedikit pun. Tetap Allah Subhanahu wa taala berkuasa. Tidak menjejaskan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala walaupun semua orang itu bertakwa. Kemudian begitu juga sekiranya manusia yang pertama sehingga akhir, termasuk juga jin, semuanya adalah
orang-orang yang jahat, orang-orang yang berbuat kejahatan, mana qasa zalika fi mulki syai'a, tidak sekali-kali mengurangi kekuasaanku walaupun sedikit. Jadi Allah itu sama ada orang taat ataupun orang maksiat tidak menggugat kekuasaannya. Oleh karena itu kita pahami bahwasanya orang yang taat itu bukan kebaikannya adalah kembali kepada dia. Allah tidak memerlukan, Allah memerintahkan, tetapi kebaikan itu bukan kembali kepada Allah, tetapi kepada manusia, karena Allah tidak memerlukan manusia. Jadi apapun perintah yang Allah perintahkan itu, sebenarnya kebaikan itu kembali kepada kita, hamba-hambanya. Dan ini perlu kita yakini. Untuk kebaikan, untuk keselamatan manusia itu, bukan untuk Allah. Allah memberi panduan, memberi bimbingan, agar manusia ini melaksanakan syariatnya, karena semuanya itu kebaikannya kembali kepada manusia itu sendiri. Begitu juga apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, maksiat, dosa, agar kita tinggalkan, karena kebaikannya itu kembali kepada kita, tidak memudaratkan Allah. Kalau semua pun melakukan maksiat, tidak sedikit mengurangi kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian seterusnya Allah menyatakan, ya ibadi, lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahid fasa'aluni fa'ataitu kulla insanin mas'alatahu ma naqasa dzalika mimma 'indi illa kama yanqusul maqitu iza udkhilal bahr. Ini juga, wahai hambaku, sekiranya orang yang pertama dan terakhir di kalangan kamu dan juga di kalangan jin, mereka berdiri di suatu tempat, lalu semuanya mereka meminta kepadaku, maka aku akan berikan setiap orang permintaannya. Tidak akan mengurangi, yang demikian itu tidak akan mengurangi apa yang ada di sisiku. Ini menunjukkan kesempurnaan, kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala. Walaupun semua orang daripada Nabi Adam sampai orang yang terakhir sebelum terjadinya kiamat, termasuk juga semua jin, meminta, semuanya meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah akan berikan satu persatu. Dan itu tidak mengurangi sedikit pun apa yang ada di sisi Allah Subhanahu wa taala, seperti mana berkurangnya jarum apabila dia dimasukkan ke dalam lautan. Kalau kita bagaimana ilmu Allah Subhanahu wa taala itu, kekuasaan Allah Subhanahu wa taala itu ibarat kalau kita pergi ke laut, kita bawa itu jarum, kita celup jarum itu, kita masukkan ke dalam air, kemudian kita angkat itu jarum yang apa sih yang titikannya itu, mana tidak bermakna. Laut begitu luas dan cuma sedikit saja. Jadi mananya menggambarkan kesempurnaan kudrah Allah Subhanahu wa taala, kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, dan menuntut untuk kita sebagai hamba-hamba Allah ini senantiasalah kita tunduk kepadanya, senantiasalah kita patuh, menghinakan diri kita kepadanya dengan melaksanakan suruhan-suruhannya, karena dia adalah Allah Subhanahu wa taala yang sempurna, maha sempurna dari segala-galanya. Kemudian, ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum summa waffikum iyyah
faman wajada khairan falyahmidillah wa man wajada ghaira dzalik fala yalumanna illa nafsah. Wahai hambaku, sesungguhnya amalan-amalan kamu itu aku akan hitung satu persatu, kata Allah. Kemudian aku akan sempurnakan, yakni aku akan balas dengan sempurna. Maka sesiapa yang mendapatkan kebaikan, maka hendaklah dia memuji Allah, bersyukur kepada Allah. Dan sesiapa yang mendapati sebaliknya, maka janganlah dia kecam, kecuali dia kecam dirinya sendiri. Jadi ini juga menyatakan kepada kita bahwasanya Allah Subhanahu wa ta'ala dialah yang memberi kebaikan kepada orang-orang yang dia kehendaki, dan begitu juga memberikan kejahatan bagi sesiapa yang dia kehendaki. Namun Allah Subhanahu wa ta'ala telah memberikan jalan agar seseorang itu memilih jalan yang betul, dan meninggalkan jalan yang salah. Allah Subhanahu wa ta'ala telah memberikan akal yang sehat kepada manusia ini agar mereka menggunakan akal mereka ini untuk mengikut jalan yang betul, dan Allah telah menunjukkan jalan-jalan yang betul dan jalan-jalan yang salah, supaya manusia itu apabila dia berada di jalan yang lurus, yang betul, dia tidak sesat, dia tidak binasa. Manakala apabila seseorang itu berada di jalan yang salah, tentulah dia mencelakakan dan membinasakan dirinya. Dan semuanya itu Allah Subhanahu wa ta'ala telah menjelaskan melalui utusannya para nabi, termasuklah nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menjelaskan mana yang hak, mana yang benar. Jadi tidak patutlah apabila sudah dinyatakan kebenaran itu, seseorang itu tetap berada di atas kebatilan. Allah Subhanahu wa ta'ala telah menegakkan hujah dengan mengutus Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk memberi penjelasan kepada umat manusia ini jalan yang benar dan jalan yang salah. Jalan yang benar itu untuk kita lalui, untuk kita ikuti. Jalan yang salah itu untuk kita jauhi. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala telah menyempurnakan Islam dengan sempurna. Tidak ada yang kurang sempurna. Allah Subhanahu wa ta'ala menyatakan, al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam madina. Allah Subhanahu wa ta'ala telah menyempurnakan agama yang ia merupakan nikmat yang perlu dan wajib kita senantiasa syukuri. Oleh kerana itu, marilah sama-sama kita berusaha untuk senantiasa memohon hidayah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan berusaha untuk mengetahui tentang petunjuk-petunjuk yang Allah Subhanahu wa ta'ala telah terangkan kepada kita, kerana ramai manusia yang sesat kerana mereka tidak mengetahui akan kebenaran, akan petunjuk yang telah Allah Subhanahu wa ta'ala jelaskan. Oleh kerana itu, marilah kita berusaha untuk senantiasa mempelajari dan memahami agama kita ini untuk kita laksanakan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala memberi taufik kepada kita semua. Untuk ini yang dapat kita sampaikan. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون
أيها المؤمنون لعلكم تفلحون